bore roedd Will yn cysgu'n hwyr fel arfer. Daeth Hwmffra I dad I mewn i'w stafell wely. Hei, Will bach diffrang wasi. O, Cwac, beth? Will, tydi lawr i'r gegin I helpu. Mae dy fam yn sal ac yn aros yn ei gwely. Sal? O, di, mae Annwyd trwm arni. Gwisgodd Will amdano a mynd lawr y grisiau, a chlywodd Chw! Fawr yn dod o stafell I fam. Aeth pethau'n iawn ar y cyntaf. Roedd hi'n digon hawdd torri'r bara a rhoi'r jam pryd llwyd ar y darnau. Ac roedd Will wrth I fodd am fod Hwmffra I dad yn gadael iddo roi 2 waith cymaint o'r jam ar ei fara na'i fam. Aeth pethau'n lled dda yn ystod golchi llestri hefyd. Dim ond 1 soser a 2 gwpan adorodd Will wrth glywed Chw! Anferth yn dod o'r llofft. Ond wedyn roedd yn bryd I Hwmffra fynd allan I ffermio gan adael Will yn gofalu am y gegin. Penderfynodd wneud yn union fel ei fam. Brwsio'r llawr, casglu malwod I ginio, a golchi'r dillad fel byddai Martha'n gwneud. Ond roedd yn waith blinedig a diflas, ac roedd yn falch pan glywod leisiau yn y buarth yn galw arno. O, helo, hogia. Helo, Will, beth ti'n neud? Gofynodd Sioni. Helpu, mam. Mae'n sal yn y gwely. Gobl, Will. Meddai Ifan. Be am I ni gyd a helpu di? Cwac, ie. Medden nhw I gyd. Wel, diolch yn fawr. A chyn pen dim roedd pawb wedi torchi llewis ac yn rhwbio'r dillad yng nghanol y trochion sebon. Wel, wrth gwrs, does dim rhaid dweud beth fyddai'n siŵr o ddigwydd. Wrth I hiw her gestyn y sebon, fe lithrodd o'i afel a hedfan ar draws y twb yn syth mewn I geg Will. Help, Cwac! Malwod mawr, Will. Ti di ffwncu'r sebwn. Dydi o ddim yn fatar chwerthin. Nac di siŵr, ond di nawn ni. Dwedodd Sioni wrth Will am agor I geg ac yna'i giro ar ei gefn, ond dim ond trochion sebon a ddath allan. Cafodd Ifan syniad. Gafeilodd yr hogia yn Will a'i godi a'i ddalwynebu weired dros y twb dŵr a'i ysgwyd nes bod I di mewn yn troi. Allan o fo, Will. 1, 2, 3, allan. Pwyrodd y sebon. Hwrre! Hwrre! Pwy ddaeth I mewn i'r gegin yr eiliad honno ond Martha, wedi gwisgo amdani'n frysiog wrth glywed yr holl heldrin. Hai ar o hogia Carolon. Be da chi'n neud I Will ni gollongwch o? A dyna'n union beth naeth yr hogia, a fflymiodd Will i'r twb gyda ganferth o splash. Wel fe fi lle yno wedyn. Martha o'i chôn, codi Will o'r twb ac yn galw ar Hwmffra. Cafodd yr hogia I marcho allan a'i rhoi sefyll mewn rhes I fynd o dan y pwmp. Ond pan ddeallodd Martha, mae dim ond trio helpu Will fi nhw. Maddeuodd y cyfan a'i galw I mewn i'r tŷ gael rhywbeth I yfed a bobo ddarn mawr o deisen a hifen malwod drosto. Yng nghanol yr holl heldrin, roedd Annwyd Martha wedi diflannu. Na chi lwcus te. Pan ath Will I ddysgu'r noson honno, gwenodd wrth gofio am ei ffrindiau'n lib domen o dan y pwmp. Cwac!